Belai kirima singsake hapu hakwa gei faima bai taku rupon development nok bai thangka nukhungni bebak borokno theinani tongmani fiaba theinani yakni yokha tai nukhungni khoroknai charai basa khorogote sago duku manka o pati mongkha lai thangnai 24 salmari khowai tulasi ko bai khobjak is champasara 5 nong ward ni bati moitan amchini o pati muni koktuma khanawi tibra motoni sengkra bodol rok thangi naikha tei fainai salab borokno je manti chubana hanei kogrubakha tai tepersa kami amte tongnai lukorokno wati no baro hojak tongnani bo kok khosarkha borok aro thangi manjakha khwai district working president Trithit Deborma subjournal vice chairman Utpol Deborma no khoboi kubni adongrok 그 사너로 바하게 খানাওই তিনি নক পাইমা জায়গা সবাই কেন pulang hamba sini media personal so tini kenapa ni ingkai sini purbo campasara di sini chairman borong kares beni kutu kenaga je purbo campasara wadi bhai kaisa nok ha konga bisingti boni nok dawal wagi borok sifti ingkai ni sing kenawi so tini sabis asra mari sini tibramo thani ingkai so tini no bini nok nukno sung nainan pajaka oro sung tini oro bung purbo campasara di sini monitor ni chairman vice chairman tei sini subjournal chairman Utpol Songgotongo tei sini dasopanjong mano sung kongo tini kenawi sung boro nainan paja sung phainu kumole oro soisino abahaino borok thiti lungka bongni chanani mairung rok khoite jotno ha bisingo phojotoi klai thangani sung semono tei tamnai bongni chanani marum tongani bagina borok tini basi khanani khakhayo tammale phung asuk jora ba phungai borok nok ni kudrop no mane baireo nogo tongma dat khorogo phageto thigamoni borok ni uti khanaka onbagi belakai bongni kopaloka mano ngai abono sung tabo phageba sung bongno tam sung tini to mungsa kerei sung kunai just nine sing phagya hapono next time lo sung tam khamana sung wan sunai sini party level eba sini edisi hapang tui ba sini subjournal journal tui sung bhai khaiman amro sung sini party torok tui sung khalai eborno bo hai chubaso sung nukha bong nok nukung to mungsa kerikya ta borong nok tongna bo kerei aba ha sung saima ambai sung bosang jona bormo bhai chuai man aba sung sai to bane le daujini tibra salu korno tam saklai mo haito sung mo katal gotna ya kabangma bisini simini chini tibra sarak to bolong holong go tongnai rok kabangma mo ke hapung rok kwa ga kne nok sigro joge thimarok sung khana uta kene tam kobuk nai abono loborno kobunai sung tamna jaga kisisa chongbo ba nok nuk kerei phanong to kicha tonghakai chung obahai tamna hapung tola ba hatakle tola ro to ya hai chung tanai karon kai chung nugo tini borok to ekdom suksuya ba kerei bagi tini obahai jaga tangka badara tongnai borok obahai jaga nai nok tangkai chanai obahai jaga bo karon nukha hapung tola rok kai chumoyo abo kakhlnai chung jotno saimono amboge aboni hus kai tongna bogai chung jotno masau ekdom man sugya ngai tan tobe tongkai chung obahai jaga ro tangyoi saka ro tamkai chanai hine ang lono picha sanam suman ka hambai hambai Blakan hambai sini media person na sung tini sini sabisa sarambari consistency ni purbo champa habar 4 nomor wat 5 nomor wat ni khoroksa takung nogo Rupon Deborma minmu ngai sung khanaka je bini nok miawati family ya gulo dewal kakhlai borok thiti thaka ngai belai wana ma singsa belai khairang ma singsa borok amai kai thikhoni yak ni yok thaiman bagai ngai abon bagai no sung tini o jaga wasini sung obor naina bagai sung joton phailaka kubi no obo haino gothanangjak gawa jaga o chini ro phai maja phekya naina bagai chini tibra motha
Kwai district working president borong ganang sini daratitit teo jagani bisini joto chairman te vice chairman song phai sobijak teo jagani joto leader rok tongo sengkrak rok puagran sengkrak rok ingai sung obahaino sung boni je condition nogoi sung bono bahikai sung help khaiman sini sub zonal level te sung sai tongnai ingai obo simia te bini sung oro phai khanaka je bini ration card tau rosik khaije ko belai job card bakrei ama haikun suba sakrei bo khorsa wa phali chajao dini thayang kai badar thayang ka watlang thayang kai bo bin naga mai skrei ama hai gothrang jak gawam bangi sungbona bini bahai ka chubai man sungbona nailenai bini ration card khainai ama hai ka sung chini bisini chairman te vice chairman sungna koinai borongni daratari ration card rok bahai kai job card rok khairi man abo sung chaito leinai chini edisi habang no hite ingkai abo hai kana sung tebo kobangma lukurongna sung ama hai gothnang tongma jarga sung khor mari sung ama kai thanglanna bagai sung chaito lai tongo asma ini bumung kisa sakrakla bumung rupan bahai baikamo mo sung mo saimia phainan hinai ang bazo thanai ka kai bri busaya ko kai ang bazo thanai na ka kai yang an bri busaya ko kai ang phaibe de chu busa ka di hin kai ar sang bo yang thanan kai wa china o cherai kai hat nang mo hai ka kai dukusi man dokha samni bokrong nangman abo nen awan sara an cherai no busuk kotor busuk umone busuk bisingka bisi to nya ko kai dukumalia kam ka haida asung man sugli ata iko asung ta iko bufurung mane mo sangga watiya tambar sing mong Bazar gorno. 아우 처음 봐라 그 정무서까지 뒤에 땅 가다 간 버리케 아까는 동네 힘노 당한 자크리가 뭐 당하라 야본다 그야 미약하게 힘내 갈 갔다 kharabusu tongman apura jorono ga 딘잖아 ga chuki rokaya yang tongman haida 저기 그 구름 돌니까 그 양배부서 그린 게 따님 못해요 칼래요 왕은 네 저기 구름 돌니까 그러니까 여러 네 버스 말은 당장 때만이 공원 당장 들어다가 tam mana iro kongka deraka 그거 아름 어넥 동거 그거 다가리로 우크로 강마가 말은 네 버스 그러니까 뭐 어떻게 나가 안 해도 말이야 그 빠도 강마게 다 이거 각선 거다 그 땅칸 봐 땅아 작지 그린가 뭐 땅아 봤다 가면은 바바 상하라 딱 띠모 그래 뭐 아무 매직 클로비라 타나 나정다 dau boro tongja ka 이거 바바 사람 딱 타나 힘 땅땅다 family busuk ngani nimno khunga busuk boro bang 딘잖아 khar tongta ngai bai ke ne tam samur khai 이거 chole 이거 와 서자오 내가 수갈 버그래 아니야 이거 아다 뭐 그래 가네 내가 뭐 그래 가 mo tam kre ne go kat kre कार रेशन कार्ड बकरे ration card kre 가 पु다 심마야 가 아버나 생생 값던가 ga kebo dabu thanai rokom go ro kebo nai pheda no no 삼 나페 정라 ba sram ne rok ne abo hero kebo sayada 사야 이거 미안 베데 고토나나 방의 이거 딱 남던가 ngai 가 무디가 까가 정어체 가 부가 한 강자 그러니까 kebo cho pheda 뭐 삽수 배나 ngai ni kamin bung salamo tam kamin bung tam 맞지 뭐잔 batu maidan busuk wat ni go khobjak mo pasna pasang ni bumu Orang dapat tam klai ni mo anjay, ambil selatan. au bodino mo hai mo tangi bana na ka bodino mani Sombar. thanai sombaro wate oi de kuak na bote Ay buku aku. Wati kita masih thata jawan dulu kak lebih mana project ini main project ini. Itu kamu ber. ngai dabu boro ni nukungore tongja bote Bongi mana yar mangi godere saite suke hoite jom bono naik kaje bom. Tahan sana. au na Gua falsa woi kati jom. Jaga jom kuri. Itu gua falsa lagi. ngai dabu mo hai kya su kina lo ko kirima se jakai tongmane abor baheng ja Nang saka orang tonggu teh kabila twist ini. Usah mau bujuk saja. Orang tonggu, gak lupa biasa. Kita anak fighting yang. agi ro sasaka nok tamo Saka saka apa? sakana Tang ni, bukai. thangu taro
ke nungma bai ko oro to jaga tong lai kisa misa morok mo nok rok ko oro oro khai mo sap tong mana bon ki tong mani bon tong ga mana age bui bai tan ja khai di rok tan ja khai ki ja oro thang ja ta bui bai tan ja aki tanja ka te bui ba bui bai tan ja ga ko noi ngor to tong le a promong thaga ni di rok tong nang ko si ja ta tangi tanja mana abo abo bondon na khai rang kijanu khai an chuang khai tan kalam ta aju ko oh am mane abo samung sitra khlai ne rok ta adi khai di ta abon ta bon narong na khai man tam khai di ta amgo dinan din khai kang tam khai di na abon sa ta nam ta ni di ta chen man member no sai tam borok khai man abono wansukui narong na ni hin ta man hambai